Jogu SEA Games ne'e hanesan ita hotu hatene, ne'e jogu ida entre nasaun ASEAN, nasaun 11, ne'ebé Timor-Leste kada tinan rua-rua sempre hola parte iha jogu sira-ne'e. Ikus liu mak ita-nia partisipasaun iha jogu SEA Games iha Kamboja, i hanesan ita-nia Primeiru-Ministru rasik, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão hola parte iha jogu sira-ne'e iha Kamboja. I tinan ida-ne'e, jogu sira-ne'e hala'o iha Tailándia. Prosesu sira ne'ebé maka mai ne'e hahú iha tinan kotuk ne'e iha reuniaun lubuk ida, reuniaun de hanesan oinsá maka deside modalidade sira ne'ebé maka partisipa iha jogus. Agora, iha modalidade sira-ne'e ne'e dala ruma mai modalidade sira barak, depois tenke ita mós haree kona-ba nasaun uma-na'in, tanba nasaun uma-na'in mós tenke aseita modalidade ne'ebé maka sira bele prepara para ba jogus. Tanba em termos hanesan fasilidade sira ninian, orsamentu, iha uma rai-na'in rasik. I ita Timor-Leste mós momentu ne'ebá hakarak propoin, ya. Ita hakarak propoin, por ezemplu, hanesan modalidade kempo ne'ebé iha inísiu, iha 2013 ne'e ita hetan prestasaun iha ne'ebá. Mas depois ida-ne'e ne'e, mai ita tenta beibeik, beibeik, mas labele. Entaun, modalidade sira ne'ebé maka Timor-Leste partisipa iha jogu sira-ne'e maka depois de Komité Olímpiku propoin modalidade 14 ka 15 ba iha governu, ikus mai governu aseita para bele apoiu modalidade lima de'it. Modalidade lima ne'e mak ida ne'ebé, atletizmu, taekwondo, boxing, karate, ho futeból. Entaun, depois ne'e, ami halo kedas komunikasaun ba federasaun sira katak governu só bele apoiu modalidade lima. Agora, modalidade sira seluk oinsá. Entaun, ami deside katak modalidade sira-ne'e, ne'ebé mak ita propoin ba iha governu, ami tenke elimina ona. Mas depois modalidade balu, sira esforsu sira-nia an, oinsá mak sira bele ko'alia ba sira-nia federasaun internasionál, para bele federasaun internasionál ho federasaun Ázia bele apoiu sira. Entaun, husi ne'e sira halo ona hanesan ba preparativu komunikasaun ho ba federasaun internasionál. Iha modalidade balu ne'ebé konsege duni hetan konfirmasaun husi sira-nia federasaun internasionál para bele apoiu. Entaun, totál modalidade ne'ebé mak hanesan ita espera atu tinan ida-ne'e bele partisipa, maka iha modalidade 13. Hitu sira buka rasik osan, i lima ne'e mai husi iha governu ninian.